Паян Шупашкарта Лепедевский ячӗллӗ аэроклубра юниорсен хушшинче мала тухассишӗн ӑмӑртусем, Европа чемпионачӗ, акробатика тата тӗл анса ларас енӗпе тӗнче кубокӗшӗн пынӑ кӗрешӳ вӗҫленчӗ. Чӑваш Енре 19 ҫӗршывран килнӗ чи вӑйлӑ парашютистсем тупӑшрӗҫ. Парашютпа тӗл анса ларас енӗпе хӗрарӑмсен хушшинче пурӗ ҫичӗ тапхӑр иртрӗ. Ольга Лапизина малтисен ретӗнче пыни тӳрех палӑрчӗ. Тӗнче кубокӗшӗн пыракан тупӑшу вара Европа ӑмӑртӑвӗнчен тата хӗрӳрех. Кунта вӑл Китай спортсменкипе вӑй виҫет. Ӑмӑртусен ҫичӗ тапхӑрӗ иртнӗ хыҫҫӑн командӑсем хушшинче Франци пикисем малта. Тӗнче кубокӗ вара Китай хӗрӗсен аллине лекес шанӑҫ пысӑк. Арҫынсем хушшинче сакӑр тапхӑр пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх тӗрӗс анса ларас енӗпе Чехи спортсменӗ Табор Хейнек палӑрчӗ. Раҫҫей спортсменӗсем хушшинче Дмитрий Максимов хальлӗхе тӑваттӑмӗш вырӑнта. Командӑсем хушшинче Словени парашютисчӗсем малта. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.